Moatsü Sangru, Pungro Marin Lanokümer, aser Sangpang Arima Nimsong, tang mapang agütsür. Hoi, Moatsü mung amungertem. Tamasa Merangkong Senso Union Telongjem Dimapuri, tarur ajak pela agizüker. Sentong nung agüja aliba ama, Moatsü Benjongmung Sangru yamai züngtsür. O, temulung ratsü ka, alemli asen tetsü tebui, alu nung tsük aser metsüjang ajak tapensa, rema yur, Lijaba Tsüngrem dang temoatsü meshia iba Moatsü mung ya asüngteta, merükteta, agi alu nung tsüksüng onsüng südakjang ni ta temoatsü meshia munga aru. Hoi, senso sangertem, Miwa Sungu Lanu, mi mezüngdangtet, Watsü Wapong jenti sendena, tulu tilana, anang betinu metem, sentepogo ni. O, temulung ratsü, metsü mungbu, paku ozü sangoktsür, pelatepa aluimertem, tarensena alu tasener, alu nung tsük aser metsüjang yokba nung, temoatsü meshia, yar tsüngsangtepa, walu kententepa, anogo 6 tashi iba Moatsü mung munga aru. Asen tetsü tebu ochishir aser meranga inyakba nung tsüksüng onsüng. Kika süchir jenti süteta, kin kidong telemsa shita, par putu yimji yimjung nung lia aru. O, tanü putu nung asen sobaliba sama aor masü no. Asenoki ken shisadangdi. Süra tanü lanu asen sürtem, asenokia otsüla obula nungertemi par yimsü yimbong nung koda ochishia, metsüngareta, asüngteta lia aru, tanü asenoka aseni amangba tematiba Tsüngrem dang ochi aser temerük temulungjang agi iba Moatsü mung mungti ta ayongzüker. Kümsük 2026, Moatsü mung asen tiangur Tsüngrem dang temoatsü meshia mungti ni ta sangoktsür. Tsüngremi Moatsü nunger ajak moajangma, kanga pelar. Pungro Marinla Longkumer, laken stage ya adoktsüner. 21 February 2026 anogo nung, Dimapur Watsü Telongjem aser Dimapur Ao Kaketshir Telongjem ajanga ayongba sentong nung, Zulu men shitet, spelling bee toktepba nung, asen Langwang Wongtsükong tenüng nungi, jala Pungro Marinla, Wapong Temjentoba Longkumer aser Watsü Takajunglar jalai tanabuba jenjang ngutet aser asen yimer aser tsükong nem konang nüngsang bentsür aru. Iba yarn tsüngsangdang, tenem sünok ta, kechiba ajar sürba, tenem ozü, atsü tsüngsangba nung, nakluteba, jungtsü agütsüba, mesüka, yarn. Iba ya asem kazü. Iba ya tsüngsangdang asem kazü ta kechiba ajar sürba. Asem tema tanen shinung, asem ben netshia chuba chuba tsüngsangba agi asem kazü ta ajar.